Bi ciek mi la bidɛ ji̱ lam raar thuk. Mi thil yɛn ɛ diaal derɛ pa̱a̱r. Aleluya. Aleluya. Diɛl man dit. Kä yɛn ɛ tämɛ ɛ di nyɔm mɛ ca liep kä bi ca päl. Ciɛ kɔn tɛ̈t ti kuɛn tɛ̈t mɛn i̱ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. La köpɛ naŋ ɛn mi la̱t ba wä lia̱a̱ bä gua̱n. Bi wä lia̱a̱ bä mɔ ti jiɛn thi̱n ca ka̱p. Aleluya. Aleluya. Min man di ya ba kɛ nɛn kɛ dɔk. Okay, tɔtɔ a kɛn purpose tin go̱o̱r kɛ ciek. Ta̱nɛ kɛn, aleluya. Tɔtɔ kɛn purpose tin go̱o̱r kɛ ciek, kɛ bä kɛn, cä kɛ kuën yɛn tɔ̱. A kɛn purpose tin go̱o̱r kɛ ciek. Okay. A kɛn dee bä la cäŋ tɔ. A kɛn go̱o̱r kɛ ba ciek kɛ. Kɛn te kuën yɛn tɔ. Okay. Kä banɛ bä go̱o̱r ciek mi gɔaa ba kulɛ ciek di. Mɛ can bä kuën kɛ ruac pɛl. Ciek mi gɔaa di ɛ ciek di. Okay, ti ca kuɛn wan mi ŋuan kɛ mi cikɛ liŋ ni. Ciek mi gɔaa mi go̱r kɔn ɛ täm, mi go̱r kɔn ɛ kä go̱r ŋuɛn ni jɛ. Ŋuɛn ti thiak ti täm ti thil ni thi̱n. Ciek mi gɔaa ani nyam ci rɔ yi̱t ɛ keri mi ciek mi gɔaa dee loc yes kiɛ kiɛ la dee loc no. Dee loc yes kiɛ dee loc no. Nyam mi ci tekɛ wi̱i̱ cɛ rɔ moc kɛ yɛn mi gɔaa nyam mi gɔaa. Dee cɛ thuɔ̱k nɔmɔ. Daa jɛn gɔɔydɛ nɔmɔ. Ɛ nyam mi ti̱ti̱ daa jɛn gɔɔydɛ nɔmɔ. Ɛ nyam mi dhok dhok mi gɔaa daa jɛn gɔɔydɛ nɔmɔ. Nyam mi la jäl kuurä gɔaa daa jɛn gɔɔydɛ nɔmɔ. Kä dee nɔmɔ gɔaa kulɛ ŋa̱c di. Mu kɔn go̱r ɣöö daa nyam mi ti̱ti̱ ca wä ɛn piɛth ran. Lo̱o̱n mi la raa gɛɛr mi na dɔk. Lot ɣöö thilɛ luɔt in gua̱a̱m. Kä mi ɣöö di a dɛɛr bä. A di riɛmdu gɛɛr kiɛ di cɛtdu gɛɛr bä. Ŋot ɣöö bɛ te gua̱a̱p bɛ thuk thi̱n. Mi ɣöö bä di a nyam mi thok thok dee te gua̱a̱p bɛ nuɔ̱n thi̱n. Kɛ ti di a tɔ̱ kulu mi ci wä guiy nyal. Ɣöö than a thon wi̱caar mi ci nyal nɛn wi̱caar kiɛ cieŋ nɛn wi̱caar. Bi cieŋ bi biɛ päl bi guiy nyɛn cieŋ mɔ jɛn la cieŋ mi gɔaa mi di kuɛn. Lakin rɛy yɛn kɔŋ mi rɛy dɔ cieŋ. Cieŋ mi gɔaa lar gɔaa jɔlɛ. Ɛ cieŋ mi gɔaa ni rɛydɛ ci gɔaa ni puɔ̱nydɛ. Aleluya. Gɔaa ni rɛydɛ ci gɔaa ni puɔ̱nydɛ. Rɛydɛ rɛy jɛ thok mi. A jɛn gɔaa a jɛn dee kula cieŋ mi gɔaa puɔ̱ny cieŋ mi gɔɔydɛ mɔ. Min mi cɛ cieŋ ya kuɛn wanɛ mɛ. Ni wä la luɔth thek run waŋ. Ci nyuur jɛn baaŋ a ta̱ laŋ baaŋ. La luɔth thil ru waŋ kä kuecɛ ji̱ dhɔaar ji̱ dee. Kä jɛn mi̱th kɛ ma can. La dhɔaar moc kɛ kuän. Cɔwdɛ tëë gua̱a̱th rɛy wec mi ci na nyuur ba liak. Ŋäc yɛn tëë män la cuɛl wec nyin ŋäc yɛn. Ma di̱t ni thuɔ̱k a thuɔ̱k. Wä tëë cikɛ la cual wec ciɛ nyɔŋ. Kä ŋu cual yɛn. A wä mi ca wä. Ɛ wä di. Ɛ wä nyuur na. Ɛ kɛl. Diɔt diɛ rɛw dee ŋu. Min ciöl kɛ jɛ wec kɛ jɛ. Ka luak kɔn. Min ciöl kɛ ciɛ wec kɛ jɛ ŋu. Ca wä kuɛn kɛ nhiam rɛw dee ŋu. La rɔ jɛ gɔaa kɛ ŋa. I̱ kɛ cä ca̱ŋ. Yes, gɔaa bä, gɔaa bä. Min te diɛn ŋu. Okay, kɛ ɣöö thilɛ kɔn wä ki̱t. Min nhiam diɛn ɣöö la kuɛn la thop. Lek yɛn. Aleluya. Amen. Min nhiam ɣöö la kuɛn thop. Nɔmɔ gɔaa ɛ kuɛn. Ruacɛ gɔaa kɛ cä ca̱ŋ kɛ kɛn man thutdɛ. Mec kɛn tëëkɛ man thop kɛ nhiam. Ruacɛ gɔaa kɛ man thutdɛ. Bi man thutdɛ yɛ kulɛ ja̱a̱l ciek gatdä ciek mi gɔaa. Bɛ kulɛ ja̱a̱l rɛy wec. Duɔ̱ɔ̱r tëë cieŋ. Bi kui̱ yɛn duɔ̱ɔ̱r. Aleluya. Ɣöö nhɔk ca nhɔk i̱ gatdä ci man di̱t te thi̱n. Man di̱t tëë ti go̱o̱rɛ ti bä ciek kulɛ a yɛt ciek gɔaa. A gɔɔyɛ li guic bä ji̱n gat ci man di̱t thi̱n. Man di̱t ni tuk dee ben nyal cäk bɛ cäk guic tin gɔɔr ti dee nyal bɛ kulɛ tuan thaal lɛ wec. Ciɛ gatdä, ciɛ gatdä, ciɛ gatdä, ciɛ muk gɔaa. Ɛnɔmɔ man di̱t bɛ ji̱ tuan thaal kɛn ɣöö nɛnɛ thop kuɛn kɛn ɣöö muc ja̱a̱k kɛ pi̱w kɛn ɣöö yiëë ji̱ do̱r kä ruac ji̱ ni gɔaa ni gɔaa. Ɛnɔmɔ bɛ ji̱ kɛ ɣöö ba ji̱ cuɛ wec.